jotanu no pungkaham sal kebang mani yagulo gitar romo 2000 BC 2001 2002 rogo kok boro samung kompus kebeli naro joton saimano naithokti nang bathagaradi aborok ani baithani ne sija sulwang naru aboni yagulo bukhuk manusi de forma bai rasardan samung aborok ang kompus kemen tongo nang liyano sinia pano oganro kokshana mucho jago oganro ta kita ibu tongo tapi pawai tambah ya bangsa tini ang kisah nostalgic ni bagai tini mahino hal kebang mana ya gulo gitar ya kemang kaki awak gitar ni string sih kayak dikere ya gue 2 number string kiri fano ang kayo kaisa kompus rasa mong kompus kayak mana no kenaranya ni musuka hal kebang mana ulo pray 20 bosan ya gulo ang hai kaisa rasa mong kompus kayak na musuka hana loboy di prasar no yo loboy ara sapung ini punggono yaitu para phaijak para ni novatibar para ni di prasar sikla sikli rokno loboy tapone sini tong rokno loboy ang gan kompus henaro no sabi na oh hano ya kare maya oh hano maya doisha oh hano ya kare maya oh hano maya oh hano ya kare maya oh hano ya Arano thapla chanan yakhe barano babjagi thei barano thapla chanan yakeba agoro magana oh hano yakare tanya oh hano pogaya oh nobar sibito mo belaikan nobar oh
Achai mahan ai chamung hamya chawe tongmung hamya tonglayei chini ti prasaro kabang masikla siklero jungno yakari thangi tongbai kha thi tongbai kha shakhamya ngai thui amakalai tongbai kha sherek ke o hano orang sakne hano yakari thang tongbai kha ang shao barong ni bagai tathang di yakare o sikaro rang chani besara haba dongko haba Hodaro nasi kaitako haba payako hodaro nasi kaitako 국대 복학성 파라로 파이브로케 와이샤 오이쇼 노스탈지 공오 रसब नमजो गान रो कंपोज खाने मसो दफाने बागे कक्षा नमजो गिटार रो कानन बु जरा मैया छैननी बु जरा के सिचुएसन आछैया एप्रो बखा पासाओ खुगो कक्थै फायो खरगवान समु फायो बखाओ कक आछै फायो Afrono sekomromo afrono rigi kibu afrono samu bocau. Busung sakasia bui heras resapne kerenggonya sini kerenggonya pia berpakau jalana kaki siyo. Age romantic rock siyo. Tamu ke hani bagai do hani bagai siklaro bagai. Nacha thono berti bani bagai sini musuh. Ini contoh tadi go coba cini coba, wahana matangani coba, wahani besar no piogna ni coba, hanya hai pan ganang hapang kendra hapang roni tani,
sini san mongnoti jung choba khaline khumulungo kotor 30,000 hai borok rokno ringgui jung choba khalai tong takukte bukuk song o chobani no khorang o chobani no bubagrani khorang bai khe jung khorang baksa yabri baksa khub baksa khorang kaisa wansung kaisa ke wahani pasarokno mothanglainani bagai no 14 tarikho khumulungo jottono phaibedi takukte bukuk song o ha ganangai orang cak hadir berhasil jodoh di prasarau phaibei jadi jeng daktino yok mamannai daktini sini mantai mannai awan bagi jeng khorang tebu toru khailai tongo tebu lukorokno thangsa khai tongo sini khorang sanmungni khorang sini mantai ni khorang tebu tisalai tongo bubagrabai norok jodoh nono phainani bagi kobong jago 14 tarik muito tapo pwede khumulungo bubagrani kobong mungbai kotor puthum mungnai narano phaine bai kobong jago aro phatar hasini mantri okra songhaine phai manjak phaine aman bagin narokno jodoh nono koi jago Tuyui bong orono sapelajanai yake barono hakoro hobjanai ohani ajai mahama ohanoya karitaya ohanoya karitaya ohanoya Kurang baik ya.